Le zour mem ki mo'nn vinn Moris, e ki mo'nn poste sur les réseaux ki mo'nn vinn Moris, mo'nn gagn enn mesaz ki'nn agas mwa. Kikenn inn dir mwa koumsa, mo espere tou bien pou twa, mo espere to korek. Mo pa'nn konpran kouma mo pou reazir fas a sa mesaz la. Lerla mo koz avek mo bann kamarad, parski mo pa'nn konpran, zot inn dir mwa koumsa, be petet li krwar ki bann inn pous twa, kwa. La mo dir koumsa, be, les mo dir zot ki mo'nn deporte o final, les zot krwar seki zot anvi, les sa dimoun la osi krwar seki li anvi, e vwala. Mo nom se Sidney, mo ena 27 an, mo enn abitan de Beau Bassin, Rose Hill, e kontrerman aux idées reçues, mo pa gagn mo lavi lor TikTok, TikTok pa pey mwa, silvouple. Pey mwa, si zot pe trouv mwa, me zot pa pey mwa. E azordi, mo pe rakont zot mo zistwar. Alor, toudabor, Sidney, ki motiv twa pou koumans TikTok? Ayo, fite lazourne, mo kapav rakont zistwar la. Tou koumans par enn gran lager avek mo crush. Lerla mo'nn dir koumsa, be, pa pe kapav, koumadir, rekoz avek li, les mo, koumadir, fer enpe bann sante lor Instagram, sa la mo sant sante. Spoiler alert, sa se pa'nn marse. Me touzour bann lezot dimoun ti pe kontan ki mo ti pe sante, zot dir, "Wi, be to ena enn zoli lavwa, se pa ki li." Mo dir koumsa, be, kan mo kapav fer enn karyer, me si mo kapav vinn Beyoncé, something, to pe konpran. E apre, mo'nn baskil lor TikTok, bann video la pa'nn marse. E se la ki mo'nn koumans enn video, anfet, enn video enn fwa, kikenn lor enn live, ti pe fer enn live, mo'nn ekrir Beyoncé, li'nn dir koumsa, "Beyoncé, kot to trouv Beyoncé lor live?" E sete mo premie video ki ti'nn vinn viral. E apartir de sa, mo'nn koumans fer bann video. Mo pa ti pe koze ditou alepok. Mo ti pe asize, mo ti pe fer bann reaksion, ti enn lamizik deryer. E de la, mo'nn koumanse, e zame mo'nn arete. Apre kelke, anfin, enn an apre, sete lane dernier, mo ti dan enn sipermarse. Mo trouv enn labwason, enn labwason ki bien koni dan enn kafe internasional. Mo dir, "Be, les mo fer enn review," parski toultan mo ti anvi, koumadir, fer bann video koumsa. E de la, se la ki, koumadir, tou dimoun inn koumans konn mwa pou bann review de bann labwason. E se la osi ki mo gagn mo premie sponsor, et cetera. E se la ki tou inn koumanse, anfet. To bien fran kan to fer to bann TikTok. Ki fer twa adapte sa stil la? Be, toultan mo dir koumsa, be, kifer mo bizin koz manti alor ki mo kapav koz vre? E d'enn kote, kan mo ti koumans fer TikTok, mo ti osi kontan lefe ki mo ti pe get bann lezot dimoun ki fer TikTok. Seki mo ti kontan, se ki zot ti ena enn kominote, zisteman, e lafason zot ti pe interagir avek zot kominote, kouma zot ti pe interagir avek zot bann kamarad, anfet. Mo dir koumsa, be, mo osi, mo kapav kre enn kominote, fer mo bann kamarad. E par laswit, vi ki avek mo bann kamarad, mo tre fran, zot kapav demann zot. Mo dir, be, otan mo fran avek mo bann lezot dimoun avek ki mo swiv osi, bon, ena dimoun ki kontan, ena dimoun ki pa kontan. Me mo prefer et fran, mo prefer dir laverite ki koz manti, sugarcoat, sa pena mwa ladan. E mem dan lavi profesionel, toultan mo koumsa osi. Akoz ki nou trouv to fran, nou trouv ki to'nn re-al, dizon, bann sanson avan, avek mwa ena Alain Ramanisum, Kitty Queen, et cetera. Ti Mambo. Vwala. Alor, ki fer twa, dizon, re-al rod sa bann lamizik la e fer video? Si nou re, zot pou rapel ki mo dir zot ki bann premie video ki mo ti pe fer, sete bann video sante. Lamizik, se kiksoz ki vreman ed mwa, ki'nn ed mwa, anfet, kouma mo dir, mo ti tousel. Souvan, mo ti santi mwa pa bien. E kiksoz ki ti pe ed mwa, vreman, se lamizik, e sete lamizik. Bann nouvo lamizik, bann seki pe vini aktielman, pa tro, parski zot pena vreman sa nostalzi la. Se pa ki zot pa bann bon lamizik, hein. Me bann ansienn mizik, sa raport enpe plis lanostalzi. Mwa, sa rapel mwa mo lanfans. E dikou, mo dir koumsa, be, les nou koumans partaz sa avek dimoun. E efektivman, dimoun inn kontan parski sa fer lontan ki zot pa'nn forseman tann sa bann lamizik la. Mwa, mo ena enn playlist lor YouTube. Sa nek zwe enn zourne, petet toulezour, senk fwa par semenn, li ti pe zwe. Donk, dikou, mo ti plis abitie a sa. Mo dir koumsa, be, les mo partaz sa avek lepiblik morisien, e efektivman, lepiblik morisien inn kontan. E eski to ena bann interaksion markan ki to finn ena avek to bann abone? Bon, mo pe dir sa parski mo bizin dir sa, me tou bann interaksion avek mo bann dimoun ki swiv mwa, spesial pou mwa. Me enn interaksion ki vreman inn mark mwa, sete enn zour mo gagn enn mesaz d'enn personn ki dir mwa, "To kone, aktielman mo dan lopital, Mo pa kone si pa mo pou kapav sorti de la, me mo'nn get to bann video e sa vreman inn tous mwa vreman. E sa se le zanr d'interaksion vreman ki fer mwa realize ke, be, o final, mo bann video ena enn linpak, anfet. Mwa, mo zis asize dan mo lakwizinn, mo koz ninport mwa. Me sa bann video la vreman ena enn linpak lor dimoun. Alor, mo panse ki to osi ena bann komanter negatif. Kouma to zer sa? Komanter negatif inn koumanse vreman kan mo'nn kit Moris. Avan ki mo kit Moris, pa ti ena boukou komanter negatif. Me kouma mo'nn zer sa, se inpe, toultan mo pa kontan, kouma dir, project lanegativite, mwa. Mo kontan, kouma dir, si mwa mo pe santi mwa dan enn fason negatif, servi sa pou ki dimoun kapav pa forseman trouv ki, vwala, sa pe atenn mwa, anfet. Parski pe inport kantite letan to kapav fer lor TikTok, mo kapav dir twa, wi, bann komanter la pa afekte mwa, et cetera. Enn moman, se sir ki afekte mwa. Seki mo fer, mo servi sa fason ki mo resanti la, sa lenerzi ki mo resanti, sa santiman ki mo resanti la, mo zis repot zot, anfet. Se seki mo ti pe fer avan. Bon, apre, mo'nn arete parski bann komanter inn arete, parski o final, zot inn trouve ki zot pa pou kapav, kouma dir, gagn okenn pwin, parski mo ti pe bien reponn zot. E se koumsa, an vre, ki mo reazir par rapor a bann hate comment. Anfin, sa, sete inpe avan. Me aktielman la, vi ki, kouma dir, ki mo'nn fini, kouma dir, kondisione pou ki mo konpran, parski dimoun, se telman fasil avoy enn hate comment. Tou dimoun ena bann moman, mo pa pe exkiz bann hate comment la, atansion, zot koumans avoy mwa hate comment la. Me mo konpran. Mo konpran kot sa sorti e pa tou zafer merit enn repons aktielman. Donk, dikou, se pou sa ki mo'nn arete. Mo trouve bann hate comment la, mo zis fer kouma dir bann pou nanye. Se vreman enn semenn de sela ki mo'nn koumans pran not, parski mo'nn realize ki mo bliye, parski mo pe rant dan laz. Mo prosesis kreatif, li, avan, sete zis gagn enn konversasion avek kikenn. E dan sa konversasion la, enn zafer ki sa dimoun la pou dir, se la ki mo pou dir, ah, ena potansiel la, mo kapav fer enn zafer lor la. E sete souvan sa. E sete osi enn de mo bann meyer kamarad, Darren, ki ti inspir mwa, parski Darren, sete enn personaz. Mo pa'nn vreman karikatir li, mo pa'nn vreman, kouma dir, fer bann video zis mwa pou target li, me li'nn vreman inspir mwa at some point, parski sa bann konversasion ki nou ti pe gagne la, sete sa vreman ki ti pe inspir mwa fer enn video. Donk, sa sete lanfans, sete, mo pa rapel si mo ti enn bon lanfans, si enn move lanfans, me mo zis rapel ki mo bann kouzin e kouzinn pa ti dan mem laz ki mwa, donk dikou, souvan, zot ti bien pli gran ki mwa, mo pa ti kapav forseman relate avek zot, oubien zot ti pli tipti ki mwa, donk dikou, o final, mo ti pe zis retrouv mwa omilie, parski mo ne an 97, mo bann kouzin petet ne apre, apre zot inn marye, zot inn gagn zanfan, tousala. E petet mo lanfans, defwa mo ti santi mwa tre sel, parski mo pe dir mwa, be, pena personn avek ki mo kapav relate. Mo ti santi mwa inpe, mo ti kone ki mo ti spesial. Mo pa kone dan ki fason, me mo kone mo ti spesial. Mo'nn al Roches Brunes Government School an primer. Mo pa tro rapel mo lekol primer, parski sa fer kanmem enn tipe letan, mo seve blan sa. Inn gagn enn tipe letan. O kolez, sete Newton College. An term dedikasion, mo'nn gagn tou seki mo ti bizin gagne. Bon, apre, mo pa ti kontan fer maths, tousala, parski mo profeser ti tonbe, se tou seki mo ena pou dir. Me, an term de ami, aktielman, bann dimoun avek ki mo ti pros alepok, mo pa forseman trouv zot, mo pa ena mem bann kamarad avek ki mo ti kamarad o kolez. Defwa, sete difisil, parski o kolez, kan to diferan, dimoun tret twa vreman koumsi to diferan. Zot fer twa konpran, ok, to diferan, kwa. E souvan, lapir ane, sete kan mo ti dan Form 4. La, ti vinn mem fizik, le bullying. Me, bon, apre sa, avek le rekil, sur le coup, to demann twa, be, ki mo'nn fer pou merit tousala? Me apre, to dir twa, to'nn bizin pas par la pou ki to forz to karakter. E se seki fer ki azordi, kan mo get lavi, mo get lavi avek vreman enn rekil ki mo dir mwa, to kone, pe inport seki arive, pa vo lapenn. Mo pa pou kapav, kouma dir, kouma pou explik twa? Seki inn arive, inn arive, me mo'nn resi sirmont sa, si mo'nn resi sirmont sa, mo pou kapav sirmont ninport kwa dot. lepok la, kouma to ti santi twa? Mo ti santi mwa, mo pa ti santi mwa imin, anfet. Mo ti santi koumadir ki mo ti enn sort danimal ki tou dimoun, koumadir, pou riye. E la pli grann per ki mo ti gagne, sete kan mo fini kolez. Eski dimoun pou trouv mwa kouma sa bann fason, sa fason sa bann dimoun la inn trouv mwa, anfet. Sete enn per, anfet. O final, sete enn sort de troma ki mo pa kontan servi sa bann mo la, parski zot kontan servi sa bann mo la lor internet, zot. Me sete enn troma ki mo'nn devlope, e fason ki mo trouv mwa, ti inn sanze akoz de sa, anfet, negativman. Setadir, to finn viv le bullying, e to ti kone to ti enn zanfan spesial. Alor, eski to panse ki se sa ki'nn fer ki, dizon, to famous sur TikTok, boukou dimoun konn twa lor TikTok? Eski to panse se sa parkour la ki'nn fer sa? Mo pa kapav dir twa, mo pa kone kifer dimoun kontan mwa, an vre, hein. Mo pa kone si zot dan komanter, dir mwa kifer zot kontan mwa, me mwa, mo zis mwa, anfet. E lefe ki, bon, sa inn ed mwa vreman, hein. Lefe ki mwa, mwa dan mo bann video, e ki dimoun pe apresie mwa kouma mo ete. Lerla mo dir mwa, be, o final, mo pa si mal, anfet, parski souvan, mo ti gagn linpresion, e mem souvan, dimoun inn dir mwa koumsa, "Wey, be, to tro isi, to tro laba, to tro fran, to tro," sete enn problem, hein, parski pou dimoun, et fran, sete enn problem. Anfin, pou sertin dimoun, et tro fran, sete enn problem, parski zot pa abitie, anfet, parski souvan dimoun, zot kontan projte, anfet. Souvan, par exanp, enn lexanp bien, bien kler ki mo kapav donn zot, kan mo'nn vinn isi, dimoun inn demann mwa, "Be, kouma ti to lexperyans o Kanada, to pa'nn santi twa tousel, fre pa, to pa ti pe gagn fre, et cetera?" Mo dir zot, "Be non." Donk, an gro, seki zot pe fer, zot met twa, zot met zot a to plas, anfet. Lerla zot projte, zot demann twa, "Be, si mwa, mo ti santi mwa tousel dan sa fre la, anfet." Se pou sa ki zot poz twa lakestion la. E souvan, dimoun fer sa, zot projte zot bann insekirite. Bon, apre, avek le rekil, se apre ki to konpran sa bann zafer la. Sur le coup, to pa konpran. Me, wey. Nou tou kone to'nn al Kanada, parski to'nn fer bann video ki to ti al Kanada. Explik nou kouma to finn fer pou al Kanada. Eski ti to rev sa? Ki bi ki to ti ena o debi kan to ti al laba? Ok. Kanada, se pa vreman le pei ki mo ti anvi ale de baz. Mo kone enn zour, mo ti pou vwayaze. Mo pa kone dan ki kontex. Mo kone enn zour, mo ti pou ale. Ki'nn akseler vreman le prosesis, se enn movez experyans profesionel ki'nn fer ki mo'nn dir mwa ki mo pa anvi reviv sa okenn par dan Moris. Sete vreman lakoler, anfet, ki'nn booste mwa, anfet. E par laswit de sa, mo'nn koumans apply travay pou Kanada toulezour pandan omwin 2 mwa. Toulezour, 50, 60, apply job, apply job, apply job. Okenn repons. Ziska zour ou mo gagn enn repons d'enn madam ki apel Laura. Mo pa krwar li pou get sa, me koukou touzour Laura. Laura, se la ressource humaine de travay ki mo pe travay aktielman. Nou pas tou lezetap, tou interview, tou background check, et cetera. E par laswit, mo'nn zis trouv mwa pe rant dan avion, pe ale, anfet. Me eski kan to'nn ale, kan to'nn al Kanada, eski to ti ena enn bi, dizon, kan to pe rant laba? Mo pa kone, mo enpe koumadir blank out, parski, kouma mo pe dir twa, mo motivasion, anfet, sete zis kit Moris akoz d'enn movez experyans profesionel. E mo pa ti ena vreman, koumadir, enn vizion de seki mo pou fer laba. Parski dayer, kouma premie zour ki mo'nn vinn Kanada, sorry pou lexpresion, me sa, anfin, an plin gel, hein, parski mo'nn realize ki mo nepli dan Moris, mo lwin avek mo fami. Premie zour, mo'nn dir mo fami, mo pa anvi revini, parski sete pa Moris, sete diferan, mo'nn santi mwa, se la ki mo'nn realize, anfet, ki mo ti nepli la, an vre. Mo pa kone vreman kot sa sorti. Se pou sa ki dimoun demann mwa, "Be, eski sa vo lapenn pou al Kanada?" Se pa, pa anvi reponn zot parski mo lexperyans, li telman prop a mwa. Mo pa krwar ki tou dimoun anvi sa, parski ena dimoun plan depi pa kone komie lane pou al Kanada, pou kit Moris, et cetera. Mwa, mo'nn gagn sa loportinite, mo santi mwa enpe privilezie, ant gime. Donk, mo pa spesialman anvi partaz sa lexperyans la pou sa bann rezon la. Me le bi, sete demann mwa ki bi mo ti ena pou al Kanada, mo pa ti ena okenn bi, anfet. Mo bi, sete zis al lwin. E sinon, ki travay ki to ti pe fer laba? Mo travay dan le sekter de linformatik, mo travay kom tester lozisiel. Mo ti deza ena lexperyans presedaman isi. Dayer, mo tre, kouma mo dir sa, mo tre grateful pou bann lexperyans ki mo'nn gagne isi, parski se o final sa ki'nn ed mwa zisteman al lexteryer. Me kifer to finn fer enn video ki to dir dimoun ki to finn deporte, to retourn a Moris? Kifer mo'nn fer enn video pou dir dimoun kifer mo'nn deporte? Anfet, le zour mem ki mo'nn vinn Moris, e ki mo'nn poste sur les réseaux ki mo'nn vinn Moris, mo'nn gagn enn mesaz ki agas mwa. Kikenn inn dir mwa koumsa, mo espere tou bien pou twa, mo espere to korek. Mo pa'nn konpran kouma mo pou reazir fas a sa mesaz la. Lerla mo koz avek mo bann kamarad, parski mo pa'nn konpran, zot inn dir mwa koumsa, be petet li krwar ki bann la inn pous twa, kwa. La mo dir koumsa, be, se seki mo fer zeneralman. Si enn kiksoz, kouma mo ti pe dir presedaman, si enn kiksoz pe afekte mwa negativman, les mo servi sa kouma enn, zisteman, enn fason pou ki nou fer konteni. E se la ki, alafin, mo dir, be, les mo dir zot ki mo'nn deporte o final, les zot krwar seki zot anvi, les sa dimoun la osi krwar seki li anvi, e vwala. Migre a lot pei. Mwa, mo ti pou konsey tou dimoun fer li. Parski se enn lexperyans ki, mo pou dir zot, a Moris, nou tre sheltered, anfet, nou tre familial, tou dimoun bien, nou toultan antoure de dimoun, anfet. Kan to al lot pei, se inpe pli diferan, parski lakiltir diferan. Dimoun pa forseman anvi apros twa, ena dimoun ki apros twa. Me mwa, mo ti pou konsey tou dimoun, eseye omwin. Parski, bon, zot kapav eseye e zot pa kontan, parski dayer, mwa, toultan mo'nn trouv li koumsa, mwa, kouma mo dir zot oparavan, mo bi, se te zame, kouma dir, al Kanada e res Kanada toutlong mo lavi. Dayer, se touzour le ka, mem si mo'nn abitie o fil di tan, la, mo'nn abitie inpe o Kanada, mo ena kamarad, et cetera. Mo bi, se zame res Kanada toutlong mo lavi. Petet ki la, zot pou retrouv mwa revini apre, mo dir zot, bon, finalman, mo revini. Donk, mwa, mo konsey tou dimoun, eseye omwin. Si to kapav fer li, fer li, parski se vre, se enn gro kou, mo pa pe koz zis kas, me se enn gro kou emosionel, se enn gro kou sur le mental osi. Parski mwa, personelman, mo ti tousel pandan 1 an. Mo dir zot ki se pa fasil, kan to tousel, kan to tousel, tou to bann emosion vinn trwa fwa plis, kat fwa plis. Tou bann kiksoz ki to abitie overthink, to pou overthink plis ki bizin. Donk, prepar twa a tousala. Bon, mwa, mo pe koz dan enn perspektiv parski mo ti tousel osi. Kan se an koup, se ankor plis difisil parski petet ki enn dimoun pa abitie, enn lot dimoun pa pou abitie. Konsider tou zot bann opsion. Se vre ki Moris, mo dir zot fransman, nou tre dan bien dan Moris par rapor a tanperatir e leres. Donk, to touzour kontan to ti Moris? Ah wi, sir. Parski kan dimoun dir mwa koumsa, be, kifer to pa al an vakans lezot plas? Mo dir, be, Moris ena mo fami, ena mo bann kamarad. Kifer mo bizin al lezot plas? Mo tre kontan, mo tre atase a Moris. Malerezman, mo bizin ale pou realiz sa, me mo tre atase a Lil Moris. Sinon, eski to ena enn mo de la fin? Mo ena enn mo de la fin, mo ena plizier mo de la fin. Enn zoli mo de la fin pou bann dimoun ki swiv mwa, je vous dis merci. Je vous dis de rien aussi. Pou bann dimoun ki pa kontan mwa, donn mwa enn sans. Anfin, gete ki zot pou fer, me donn mwa enn sans. Parski mo pa osi move ki sa, mwa. Me se zis ki zot pa fie zot a seki zot pe trouve lor internet. Tou dimoun ena enn karakter lor internet. Petet ki zot pe trouv mwa enn fason internet. Anverite, mo pa spesialman, fode pa dir ki mo fos non pli. Me boukou dimoun ena enn karakter lor internet ki bien makiye, ki bien tou zafer. Me tou dimoun ena zot bann problem, tou dimoun ena zot, pa bizin rant dan problem dimoun, tousala, me tou sa pou dir zot ki, avan ki zot fer enn kritik lor dimoun, avan ki zot exterioriz zot bann problem lor dimoun, reflesi enn ti kou avan. Parski, anfin, avek mwa, zot pou gagn zot lamem lesanze, me ena serten dimoun ki pa pou kapav tenir sa bann zafer la. Enn dernie mo de la fin. Boukou dimoun inn avoy mwa mesaz, inn dir mwa koumsa ki zot bien dezole, ki bann la inn deport mwa. Mem si zot pa tro krwar, dir mwa koumsa, mo pa kone si mo ti pe koz vre ou manti. Mo remersie zot parski mo garanti zot ki premie zour ki mo'nn trouv sa bann mesaz la, mo'nn dir, "Ok, bon, nou aret la mem, ase koz manti." Bon, apre, inn ariv 2 semenn, mo'nn dir, "Ok, sa va." Avek le rekil, mo les zot krwar inpe. Bon, la, mo pe dir zot ke se fo. Donk, mersi pou zot bann mesaz.